Wá àyájọ́ tòní. Aku jókòó ìgbà wọn. Ọmọ bínú mọ́ ìbára àkọ́kọ́. Ah, Ọmọ bínú mọ́ ìbára àkọ́kọ́. Àkànní. Táyé. Àkànní. Kí ló wí fún un? Ó ti ń bínú. Ó ti ń bínú. Oní tí ọba ti bínú máa pọ̀ bàrà pọ̀pọ̀ fún. Àkànní ọ̀yá bẹ́ẹ̀. Ah. Àríkẹ́ ó ti bẹ̀ ọ́. Àríkẹ́ ó ní ọmọ bínú. Ó ti ń bínú. Àkànní bá ń bẹ dáadáa. Ìwọ náà má bínú Àkànní. Wá bá ń bẹ. Ọ̀yá wá. Má bínú. Àkànní ọ̀gọ̀. Àkànní gbẹ̀ngbẹ̀ àbí ṣé Àkànní ni ìwọ náà àbí? Ṣé wọ́n ń kutukutu?